Бүткіл әлемді шарлаған мұна әндет қазақ жеріне де келіп жетті. Қазақ келі бұдан да ауыр күндерді бастан кешкен. Соғысты да, аштықты да, бәрін жеңген. Алла қаласа, бұл үндеттен де құтыламыз. Ол үшін бәріміз бірге болуымыз керек. Айтқан тәртіпті орындауымыз керек, іс-шараларды қолдануымыз керек. Үйде отырған кезде де қарап отырмай, қазақ халқымыздың жоғалып баратқан дәстүрін балаларға үйретуіміз керек. Кесте тігіп, тоқма тоқып, көрпе құрап дегендей. Бос уақытты құрыш бермейік. Бәріміз біргеміз.